Di piştî şerê cîhanê ê yekemîn di prensîpê bo Serokê Amerîka Wilson wê çaxê çar prensîp eşkere kirin. Di nav van prensîpa de mafê çarenûsê mafê çarenûsê ji bo gelan hatibû. Piştî wê piştî şerê cîhanê ê dewemîn jî Neteweyek girtî çêbû sala 1945 li wir jî di belgepeymana wê UN'ê de di wê de jî di benda yek û 55 û 45 hatiye 55 û 56 belkî li ser mafê çarenûs ji gelan re ji kiyan hata re hatî nivîsandin û eşkerekirin. Li gor wê belge nameyê, li gor wê belge peymanê mafê çarenûs ne êdî bûye tiştekî yasayî tenê, bûye tiştekî yasayî fermandar. Ev dibêjin amir. Yani mesela emr emr e. Divê her gelek her miletek mafê wî ê çarenûsê hebe. Ji bo vê gelê me jî ji sedê salan çavê wî li wê yê ku ew jî rojekê di xweşiyê de xwe bibîne, mafê wî çespandî be, destê wî de bin, dewletek wî hebe, keyanek wî hebe, alek wî di nav alê xelkê de hebe, zimanê wî ne qedexe be, zimanê wî jî di nav zimanê xelkê de ew jî yek ji zimanên pê hatibe îtîrafkirin. Xebata gelê me hûn giş ji me çêtir zanin ji sedê salan nesekiniye berdewam bûye ji bo vî mafî ji bo mafê çarenûsa xwe pêk bîne û bikar bîne. Ji sedê salan de şoreşê Kurdî vê ketine û çiqas hatiye şikenandin jî carek di dîsa xurtir vê ketine û bêtir belabûyî vê ketine. Heya bo li Başûrê Kurdistanê di sala nota yekê de rewşek wilo hat peydakirin bi bi alîkariya dewletê xwedî hêz Fransa, Brîtanya, Amerîka taybetî ev hersê dewlet rewşek wilo li Kurdistanê peyda bû bi bê Kurdistan herêma Kurdistan bê parastin kes dikaribe bi top û tenga bi balafira lêxin. Ew jî piştî wê koçberiya milyonî çêbû hûn dizanin ez naxwazim dirêj bikim di vê de. Bi taybetî piştî 2003 de rejîma Sedam Husên hat xistin û rewşek nuh desthilatdariyek nuh li Iraqê peyda bû. Bêtir yanî hêviyê gelê me bê xurttir bûn û bêtir bûn ki wê gavin çêtir û xurttir xurttir bi pêş diavêjin li ser ya mafên xwe û bikaranîna çarenûsa. Lê mixabin piştî ku ew xelkê bi tevgera me rizgarîxwaz re û ez dixwazim bina bikim şîe yani tevgerê şîe bo bi wan re xebitîn û Kurdistanê diman û alîkariya wan jî rejîma Sedam hate xwendin û li şûna wê rûniştin piştî ku nigê wan erd girt û desthilatdariya wan ket destê wan êdî quripî. Ez karim wilo bêjim êdî quripîn dime û li wan sozê didin quripîn û roj bi roj bêtir bûn rêgir li pêşiya gelê me û Herêma Kurdistanê Hikûmeta Kurdistanê dikaribe bi rastî bibe herêmek federal û xwedî xwedî desthilat di Iraqê de û bibe şirîk yani bibe hevpar li Iraqê nemîne dûvik û tabe wek bi erebî dibêjin. Mixabin xelkê me Iraqê beram bêjin biraderê me yê Erebê Iraqê şiya û hinek Sunne jî heya astekê li wan sozê xwe xwedî bi cî nayê û wek me got roj bi roj bêtir li pêşiya hêviyê gelê me li pêşiya Başûrê Kurdistanê hikûmeta wê sekinî dikarin mafê xwe rasteqîne û rewa bi destê xwe bixînin. Bi taybetî ev ev gavê rêgir. Di 2014 de hat plankirin. Dema ku hikûmeta Iraqê wê çavê Îyad Elawî kiribû serokê wê wan destpeşartin. Mûçeya Kurdistanê, mîzaniya Kurdistanê sekina mesela. Û piştî wê hûn zanin çawa DAIŞ hat û Şingal û penaber çêbû Kurdistan tije xelkê ji derve ku hat Kurdistanê tije bû ji karekî karekî giran bû werhasil gelek sedemên ê wê demê jî çêbûn di Herêma Kurdistanê vê rêgiriya li pêşiya wê êdî qebûl neke û bi mafê xwe bêhtir xwedî derket. Ev sedemana hemû bûn ketin ser hev, bûn sedema ku li Kurdistanê Herêma Kurdistanê wek hikûmet, wek serokatî, wek partiyên ê ku di hikûmetê beşdar bûn û ê ku ne beşdar bûn jî li hev civiyan û biryar dan ku wê referandumekê çêkin, giştpirsiyekê çêkin ta gelê Kurd li Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê çi dixwazin? Dixwazin bimînin hundirê Iraqê ya dixwazin dewletek serbixwe çêbikin. Ev rojeva vê meselê gelekî dirêj bû. Yani ne bi ne bi saeta û roja bû, belkî du meha sê meha dirêj kir û gelek tiştên hûrgilî ê rojane ketin wê navê. Ez em nikarim di wextekî wilo teng de li ser kuşa bisekinim. Pêşî de gelek alî ê ereb û dewletên xwedîhêz jî ê di cihê xwe Iraqê çêkiribûn, Amerîka, Fransa, Brîtanya, Erêdin. Tiştên yanî erênî, nerînên erênî dan ji bo çêkirina pêkanîna referandûmê di pêşî de. Ma nehnu cemmetine rêgir cemmetine hûn çêkirin û piştê wê piştî ku dîtin ku biryar hat stendin û bo bi rastî êdî helwestê wan û nerînê wan hatin guhertin û bi awayekî nerînî nexweş li hemberî vê meselê derket. Lê mero karibin ji piştî ku ev biryar hatibû stendin ji aliyê hikûmeta herêmê, ji aliyê serokatiyê, ji aliyê ji aliyê partiyê ên Kurdistanê ê Kurd û ê ne Kurd jî bi tevayî piştî ev biryar hatibû stendin, divabû ev biryar bê karanîn û referandûm çêbû. Û ji bo rojê em dizanin 25 meha niha 2017 referandûm çêbû. Bi awayekî bi coşekî gelekî bilind xelkê me çû ser sindoqa dengê xwe dan û bi astek gelek bilind jî sedî belkî zêdî notî ê bi gotin erê ji bo serxwebûnê ji bo dewleta Kurdistanê. Li cem me wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li vê meselê dikarin bê ev proses ev emelî bi ser ket û bi başî bi ser ket. Wextê gelê me hat dengê xwe da û bi vê rêjeya gelek bilind ev proses ev emelî bi ser ket û bi awayekî erênî jî bi ser ket. Çiqasî ku ew xelkê ku berê nirînê wan erênî bûn yan jî ne li dij bûn, li dijî wê derketin û heya ya asta ku hikûmeta Ebadî li çerê serokê hikûmeta Iraqê bû, artêşa Iraqê berê berê artêşa Iraqê da Kurdistanê û hinek bîrikên giçê bûn wê çaxê mesela Kerkûkê hat desteserkirin, destê xwe danîn ser Kerkûkê û xwestin destê xwe danîn ser Kurdistanê giştî. Lê ez bi kurtî bêjim qehremaniya pêşmerge, berxwedana pêşmerge û şerê ku li hemberî vê êrîşê hat kirin, bi taybetî di Pirdê û Sihêla de yanî bi rastî qehremanî Ji piştî wê bi demek hindik hemû aliyê navnetewî dewlî pê rûniştin û pesnê wê dan bi rastî pêşmerge qehremaniyek zêde kirin û karîbûn. Leşkerê Iraqê, Heşda Şebî û heya hinek grûpên ê Îranê ji xwe dixebitandin wek Hizbullaha Lubnanî, wek hinek grûpên ê Îranê jî hatibûn hemû şikandin û li sînorekî sekinandin û bû sebebê ku Kurdistan erê Kerkûk û hinek herêmê din ji destê hikûmetê derket lê dîsa hikûmeta Kurdistanê ma ser xwe û karîbû di vê ji vê rewşê xwe derxîne û astengiya derbas kir û em dibînin îro çawa xelk û dinya û dewletê biçûk û mezin berê wan li Kurdistanê, li hikûmeta Kurdistanê, li serokayeta Kurdistanê ye. Em hêvîn ev rewşa anha çêbûye bibe sedemê gavên çêtir û hêjatir li ser riya xebata gelê me bê avêtin. Mafên ê çarenûsî ê gelê me lê digeriya têkeve destê wî û serkeftinek a dawî ji gelê me re bê peydakirin. Ez dirêj nakim ji wilo bêtir saeta we xweş we guhdarî kir gelek spas ji we re. Em ê niha rê bidin camêrê ku bixwazin biaxivin. Bi rastî dema me ne ewqas dirêj e her yek sê deqa pênc deqa kare Berîna xwe bêje bê guman her kes xwe hazir kiriye. Em gelekî kêfxweş in gel wilo guhdarî bikin û me çend camêra navê xwe nivîsandine em ê yek rê bidin wan û berîna xwe bêjin. Li me bibûn ku me dereng dest pê kir. Bi rastî sedemên ne destê me diçêbûn û em belkî ne tiştî wilo xerîb li ser me Kurda germcarî wextê xwe hingî ne doxtê xwe de karê dikin. Em hêvî dikin em carin bê em ji vê yekê jî xelas bibin. Gelek spas dibe ji we re kek Ewan xêra xwe dorê bi te Gelek spas û Kurd û romanûsê Kurd. Dubara çava sertera gelek spas û romanûsê Kurd Mamosta Celîl Îbrahîm û gotinayekî ya giştiye rojnamevanê Kurd xwe di me re. Bi rastî em wek wî kerem kirî em naxwazin bikevin naveroka weke gotî vê mijarê de referandûm dê bêhtir em ê bi gotin û helwest û bêjeyê we guhdar bikin. Bes dixwazim bibêjim spasî taybet bo televîzyona Pey TV ku bi zengîna me re ye. Spasiyeke bilind bo karmendê wê ku Merabê û herwiha bi rastî jî komela hêvî ku xwe mala çand û hunerê ye ku çi gotin yanî ji me derfetê didê me ku em çi çalakiyê bikin komela hêvî. û ketiyê me hin spas yanî çalakiyê me bi me re ye. Weke min gotî dubare bikim ez derkevim naveroka referandomê de helwest gotinê we niha em û Partî Demokratî Rojhilatî Kurdistan fermo. خۆشەویستان و بەژنەکانی عەزیز سڵاوتان لێ بێت. لەم ڕۆژە و لە یادی 14 ساڵڕۆژی ڕەفاندنی کوردستان پیرۆزبایی لە هەموو گەلی کورد و کوردستان و شەهیدان دەکەم کە توانیان بۆ یەکەم جار چارەنووسی خۆیان دیاری بکەن و هێز و باوەڕ و نەتەوایەتی بسەلمێنن. ئەم ڕۆژە گرنگە لە ڕۆژهەڵاتێکی شکست و جۆش و خرۆشێکی نەتەوایانەی بەدواوە بوو هەر لە ماکو تا ئیلام و لوڕستان تاوەکو خۆراسان خەڵکی بە شەرەف ڕژانە سەر شەقام و پشتیوانی خۆیان بۆ ئەم ڕیفراندۆمە دەربڕی و تەنانەت ڕژیمی ئێرانیش نەیتوانی ئەو ئیرادە و سۆزە بۆ کوردستان لەناو بەرێ. دۆستان و هەواڵانی بەڕێز، ساڵانێکی زۆرە کە کوردستان لە ژێر دەستی چەند وڵاتێکی زاڵم و خوێنمژ گیرودەیە و چوار ساڵ پێش هەمووان بە حەماسەتەوە بەڵێیان بۆ سەربەخۆیی کوردستان گوت و دووبارە سەلماندیان کە هێشتا هەر خۆڕاگرین و بەدوای ماف و چارەنووسی خۆمان دەگەڕێین. بەڵام ناحەزان و داگیرکەران تەواوی پلانی خۆیان بەکارهێنا تاوەکو هەر چەوساوە و ژێردەست بین. هێشتا گەنجان و لاوانی ڕۆژهەڵات بەم بۆنەیە لە زیندانن و لە ژێر ئەشکەنجەن، بەڵام ورەیان بەرزە و داوای مافی ڕەوای خۆیان دەکەن. ئێمەش وەک حیزبی دیموکراتی کوردستان پشتیوانی خۆمان بۆ ڕیفراندۆمە بۆ سەربەخۆیی کوردستان دەردەبڕین و هاوکار و پاڵپشتی خەڵکی کوردستانین و هاندەرین بۆ وەرگرتنی مافی خۆمان. ئێمە باوەڕمان بە ئاشتی لەگەڵ و هەوڵ ئەدەین بە ئاسایش و تەبایی و برایەتی بە ئامانجەکانی خۆمان بگەین و نەتەوەیەکی پێشکەوتوو بین. هیوادارین کوردستان بە کات و بە پشتیوانی وڵاتانی دیکە ببێتە وڵاتێکی سەربەخۆ. ئێمە ساحێبی فەرهەنگ و کەلتووری تایبەتی خۆمانین و لەگەڵ ئەم چوار وڵاتە داگیرکەرە ناگونجێین و بە زەبری زۆر و کوشتار توانیویانە سەدان ساڵ بەسەر ئێمە حکوومەت بکەن و ژیان و کەلتووری. داواکاری پارێزەری ڕیفراندۆمە بین و لەسەر حەقی خۆمان سوور بین. سڵاو و ڕێزی دووبارە بۆ ئێوەی ئازیز و بەشداربوو و هەموو شەهیدان کوردستان. حیزبی دیموکراتی کوردستان. خوشم ku Partî Demokratî Kurdistan amade ye serçava serçava nakin ez niha derfetê دكتور نافع دامي Partî Sûriya. دەستخۆشیەک تایبەت هەسێ دەکرێت بۆ ئەم هەرکار ئەینا ڕاستی ڕۆژە 25 نە ساڵە 2017 ڕۆژێک تایبەتمەندیەکە خۆی ببینێ حتا باوەریان مەدە و کێشەی بەردەوام چونکی وەرگراندنەک بوو دهی ساڵە دهی ساڵên خەباتێ li çarperçeyê Kurdistanê seranser wergerandinek bû ji qurbaniyên ku Kurdarî derbarê kêşeya xwe de yêbî. Gelek cara hat gotin û biryara lidarxistina ku pêkanîna referandûmê biryarek bilez bû û demeke wextek dirêj nesta heta ku bêjî ev biryara nakê cîbicî bû. Lê em hemû dizanin ev biryara nakê di girtûgê de bû ji salên 2010an. Sala 2014 an bên kar hatiban eger ne êrişa DAIŞ ba li ser deverê li ser Kurdistanê. Bêguman serkerdeyên Kurdistanê bi taybetî cenabê Serok Barzanî wextê ku ev biryar jî çavdêrê xwe kir zaqena cîbicî bike ji xelfîkeke şoreşgerî bû ew jî seba salên şêsta û heftiya û heştiya wextê ku sala 61ê şoreşa Îlûnê dest pê kir eger miho bûyerên navbera pêşmergeyên Kurdistanê û hikûmatê Iraqiyê mutewaqif nekirine her careke ku Iraq qels û zeîf bû daxwaza danûstandina bi şoreşê dikir û Mela Mustefa dikir heta ku diça merema xwe careke din dijî Kurdan diravî. Ve Kurdan xwest feydê ji wê tecrûbê bikin ji ber ku piştî rûxandina rejîma Saddam jî eynê meşrû bi kar hat dijî Kurdan. Her hinek dihatin xwe Kurda nêzîk dikin heta ku destbidarî dest xistin şûn hîvî re li Kurda xwe dibîn. Ve biryarek hate standin li ser astê Kurdistanê bi rastî bila em wadih bin ev mesela hinakê bilem şefaf bin vê meselê de biryara cenabê Serok û Partî Demokrat Kurdistan ya Iraq bû. Ev netecê serkeftî û danî berhemê miletê Kurdistanê bi giştî bû. Kurd û pêkhatên dîtir yan ehzabên siyasî bi giştî. Tekîd dikin dê biryar biryara cenabê Serok bû. Bêguman me hemû jî dizanî piştî encamên anku piştî referandûm bi cî werê helbet devera Kurdistanê wê rastî astengiyên nexweş e. Lê me car jî dizanî jî û heger setereke muheddes de Kurdistan rastî hîsarê û dorpêçkirinê werê û helwîsteke dijîtî herêmî, hundirî û nêvdewletî werê lê pêşerojê de berhem û netecê van vê van vê referandûmê wê aktîv bin wê mesela Kurdî ji merhelekê derbasî merhelekê dîtir kin û netecê van întixab van van referandûmê wê bibînê belge di destê Kurdan de roja dema werê kar bînin yanî. Ji ber vê yekê cenabê Serok Mesûd bîra û hemûya van rojê zexteke nêvdewletî xurt li ser cenabê wî çêbû û ji biryara xwe vegere. Biryar niha 16 sala 2017 hate terhkirin di nîvê Eylûnê de. Berlemanê Kurdistanê tesdîq kir û 25 mehê de bi ser hat. Beriya vênakê bi çar pênc roja Wezîrê Xariciya Amerîka di nameyeke xwe ya eşkere de Cenabê Serok dibêje, radestî Cenabê Serok kir got ku du sala referandûmê çûn de bitên de û bila danûstandinên neqebîna we û Bexdad de ser wî esasî nê referandûmê bikin aniya. Heger hûn û Bexdad negihane encamekê, hûn dikarin hingî referandûmê pêk bînin û em jî em ê Tehsîra rêzgirtinê li tercîh wê bigirin. Cenabê Serok got ku muşkile cînî hebe dewletek bihêz wekû Tirk Amerîka piştevan bê, vê gotinê bes biguherin. Mesela rêzgirtinê bêhne piştevanî, wê piştevanî binivşê du sala heger em û Bexdad dem nehatin me referandûm hat û me ew kir, Amerîka ji gotinê wê bi ser ew dizanê çê dike, ji ber berjewendiyê wê nake. Wê gavê ne heta 100% xwedara bûn, wek vê meselê got ku referandûm roja çi ku lê dest pê kir, 93 teqrîben ji welatê Kurdistanê got erê ew 93 bawer bikin bi navê Kurdên cîhanê ne tenê parçê Kurdistanê her çare bi tevaya cîhanê erê kirin. Kurdistan nêzîkî salekê rastî astengiyekê hat lê bi şûn bêje cih bi cih rengayî pere bû heta ku erkê îro bi roj Kurdistan heye da ku wekû mamostan danê xuyanî kirin bûye wekû qudret û rêvegira bêhtirê dewletên herêmî û dor me lêrê wêne ku gelek hatin hewlêrê. Ez spasiya we dikim û ez gelek gelek kêfxweş im ku wan daxwazî vê civatê kirin. Destê we sax be. Spas. Spas û rêz û silav ji Gelekî spas ji Yekîtiya Nivîskaran Ez naxwazim dirêj bim tiştê ser çimî got û bi qonaxa gelekî xweş dibim û spasiya we dikim. Bes tiştekî wilo hundir yanî referandûm çêbû esbab newê bûn. Esbabên îqtîsadî bûn, emnî bûn, meselê menatiq birîn mustexfa ê ji Kurdistanê xwe kirine. Yanî xîlafatên xurt meqeda dîn û hikûmeta Ev sebebekî mubaşir bû bes ev bîra min hete gavê ji şoreşa Eylûlê gelek derba qenaetê Barzanî Nemir û tumuhatî wî û gotinê derne gotinê Kurdistan ya nema tumuhatê wê wê roj de şoreşê Kurdistan bû. Kurdistan ne hikmê zatî bû ya taybet bû ya kesî ema teqdîra zurûfa teqdîra wez'ê ehlî ê kurdî ew teqdîr bû heta pêkanîna federaliyê. Ew wextê ku serok biryara wî îdariye karekî baş kir weliye va dewletê Ewropî de berî tane êtaatê xwe heta ê erebî ê ehlafê Iraqî re Sunne re Şîa re welatê wî re karek kir ê ku ji kerek ware got ê xwe bi war dayî yanî dî kes ne dijî îstîqlalê. Ew biryar stat ya muhim jê re Partiyê Kurdistana Iraqê tev de muwafiq bin ser vê biryarê. Zêdeyî civatekê Behzadê Kurdistana Iraqê ji partiyê partiyê wêna biryar ya tev de Lê piştî wêna وضعê îqlîmî jî yanî ereb وضعê ereba yanî jevderketî bû ereb û Îran وضعê Sûrî وضعê Iraqê وضعê. Yani em bêjin nebêjin hinek xîlafat îdeolojî meqala Îranê û Tirkiya de heye yani. Û mesalê iqtisadî ziwanê Tirkiya qîme Îraniya yani gelek zurûf jî dihatine dirasetkirin ev wextekî münasib e. Maalesef ew wez'ê Kerkûkê çêbû û daîmen jî gotinek me Kurda heye heke Kurdê darê darê bê qelenda darê tune. Ev jî tarîx û ana jî netaîcên pîş de heta ew partiyê ku ku mewqifekî dijî wê jî rengekî dî dijî îstixdarê ew jî semtek yani karekî Îranî bû, Heşdî Şe'bî bû, Ebadî bû û tewaqeat semtek Amerîkî bû, Îranî hebû û hingî yani nêrîna iqlîm, siyasetmedarên iqlîm de eger ev pêşniyar ka serê pêşmerge partîkê îro nekiriba eger çar saete şer kiribane wê netehîjekî de ba heta ana jî wê întîkasatê wî ser xwe bike. Ez dixwazim bêjim te doktor jî got ev rêxandorên bêrê ji tarîx e ev heta miletek bixwaze îstîqlalê jî bistêne divê dîsa vegerê miletê xwe lêrîna miletê wî wahiya miletê wî çi ye ev xas e nav miletê me de yani hatiye çêkirin. Ez dixwazim tişkî dî bêjim hinu aniha zurûfê mentiqê têne veyrandin yani sewa nêzîkbûna Ereba ji tevra Siûdiyê û Îran re mesela danûstandin çêdibe û Îran ta tiştê ku dike hê Amerîka û Ewropa û êdî pir dikevin bes hema hiwarek çêdibe. Wez'ekî gelekî xirab e. Aniha zextek ji iqlîm dibe dîsa ji partîn ji partîn dî û em gerek tev de dengê xwe hildin, em alîkar bin û dam bin ji iqlîm Kurdistan re ji bo hîfaz ser van muktesebatê ku kiriye û wez'ê ku heye de hîfaz ser bibe ji ber tiştin Di mentiqê de çê dibin hinek jî alîkar in ku zext bêtir li ser miletê Kurd teqîm de bibe. Ew jî cihê şermezariyê bi rastî û em yani sersavî ji çi aîlê ku şuheda danîna Ewara jî Kurdistan û em ê tev de bûn bibin desthilatê wê fe'len were derket û hêlîneke xelka parçeyê Kurdistanê re û em hêlîna parçeyê jî taybetî ji aliyê Yekîtiya Amerîkayê tevgera Kurdî Gelek spas mamoste. ما li vir xelas. Ma li cem Dîsa carekî din bala her kesî û ew paşê kem hemû jî dîsa lê Dibêje mehawirê pêşî taban naşa tarîxî lê ji pêketine destpêkê çawa Kurdistan êrişa li sedsalên borî de ji gelek cara gotina sedsala kiriye ziman diyar e ev êşa sedsala xelas nake. Ka bibîne sedsala duyana. انه انه سلطان الحكومات العراقي وخاصه الحكومات العراقي مش عاقل انه بعض الناس هذا زياره شقة سكتة باش ايش مثلا السنه وقت كده السنه ايش بالجريش تبارك شيعة هذا أو كسي ربما قد يتدري من الكروات دي سواجع هذه خلاص كده الزيارة الله يرزقك قرارا يا يا محمد از این دست محمد كارين داعش كارين كارين داعش تبي فرصتك هنا داعش هنا بكر من أن تجتمع آباشي واصل هذا كله قبلك شر شر داعش بيدجي هات عالم الدنيا ده شر داعش ده ناس كده من كل شيء كان نرى شيء كان بكر من ب صنعاء صنعاء ولاطي وداعش كده مصطوب الهدف زمان كردستان بروكلين كاريد المسألة بسكن بيدجي وهذا كلها عالميا واقليميا هذا الشيء. وقلنا بالنابه ليبيا كردا بله. يعني كان وقت تدق بله كرتا يعني وقت ولو بشكل عام يعني هذه نفس هذا نقاط قالك مشترك بعض لما يبين من الوطن وليه از قلت شتي يعني موقف دولة اقليمي دولة اوروبية مرحلة كده المواقف هجمع تسكن كان مسعود بيجي انه خيار دي قوات قوات او امور غيري وتاريخ دي خلاصه كده ام باعتماد سرفكن الاستشهاد هذا بيجي انه استغراب الموقف الامريكي والموقف البريطاني. طبعا تقدر تثبيت انه المواقف البريطانيه وامريكيه ويا تركيا وايرانيه وعراقيه وقت كده انتقاد به او مواقف حقيقة اجتماع بالنسبة لبنى كردستان. والسردجي وقت كاري عسكري في بشتي خيانتها شاطئ عبادة هذا خيانتها شبوي مقرر بكردستان حلوة شيء لبيدجي وقت شرس حيلة شبي كان في شاي بسكنين وكان بمعاملة بسكنين وبالنتيجة جي بلكي استعجال كوجي دويلة لأنه أقليم رئاستها خلاص بخص كردستان. ريكوتيك أباب بملك وإنهابك لمقابل أنكار بهدف حقيقي تبلغ ريفراندوم في سبيل هدف حقيقي. وأز بيدي كمجي أم بكر من الروج الديدة هدفها ما كردستاني بكيجان قاكيدة بحقيقان. وأز دبيلم إنه وكا أمالا بيقول. Me dikarî em dilê xwe de em hemû hesab bikin Kurdistan îro çi bûwa û amade bûwa wê wextek were ev dewletê got doh jê re gotina rojekî jê re bêjin erê. Destê we sax be dirêj nakim kek Cemîl. Spas saet xweş gelek memnûn. Gelek spas mamosta tiştê ku te got giha. Niha em derfetê didin şefê Pêşeroja Kurdistan mamosta Rêzan Şêxmûs fermo. Spas spas bo wa ku we ev roj vejîn kir. Rojek dîrokî ye, rojek pîroz e bo miletê Kurd bi tevayî li her çar parçeyê Kurdistanê. Bi rastî ez dixwazim li ser çend xalî ku ku yek ez biaxivim bi kurtî bêguman. Yek jî xalayeke min dixwest ez bibêjim gor hevpeymana Sîva dewleta Kurd hate avakirin sala sala 1924 mixabin disa muaheda Lozan ew biryar nesif kir wek jî tiştek gelek mixabin gelek xerab e. Erdogan dibêje dibêje berî 100 salî Sîver hate herfandin. Bi rojikê nema çê divê sîvereke dî li dinyayê were çêkirin. Ev didê xuyanîkirin çiqasî dijî xewnê miletê Kurd îradek guwerî ew e. Ev yek xala di dua ye ku ez dixwazim bibêjim biryara Serok Berzanî û Partiyê Kurdistanî bi tevayî ji bo referandomê biryarek durist bû, biryarek rast bû. Dixwestin bi vê biryarê xewnê miletê Kurd li ser erdê pêk bênê û ev bi xwe tiştekî gelek gelek girîng e. Her yek Kurd serê wî de di mêjiyê wî de avakirina dewletek Kurdî heye. Lê mixabin car 100,000 car mixabin ev dewletê ku bi mafê mirovan tim û tim dibêjin û israra ser ava dikin ew zeyfa derewê wan bela xuya kir di vê mijarê de. Hemû dewlet li gor prensîpa navnetewî didê xuyanîkirin ji mafê her kesekî ye, mafê her miletekî ye, mafê çarenûs ji xwe re pêk bêne. Di mijara Kurdistanî de xuya dikir ev mijar derket ne rast e, ne dirist e. Çilo maf miletekî Kurd 50 milyon ser xaka xwe dijî ne ji mafê wî ya bo dewleteke xwe ava bike. Nexasim miletê Kurd di Kurdistana Başûr de qurbanîn gelek mezin dan dijî tîrorê, dijî dijî hemû têrorkirina xelkê ji bo avakirina sîstemeke demokratî seranserî cîhanê di dewnûlojîkê dijî wênekê ev biryar hat standin û îrada dewletî Emerîkî û dewletê Xerbî qebûl nekirin. Ev çi didê xuyanîkirin? Didê xuyanîkirin Ewropa û Amerîka û hemû dewlet ne komelê xêrxwazî ye. Bi tenê cem wa berjewendî ew giringtir. Berjewendî wa ew yê herî karin pê bimeşin. Ew tim û tim dibêjin li cem me dost û dijminê me ne yek in. Siyasetê me, mesalihê me, berjewendiyê me ew ye rast. Ji ber vê ji Kurda dixwestin bi rastî wextê ge karibin seqafiekê çêbikin di navbera berjewendiyê xwe û berjewendiyê va dewleta belkî hingî ew xewn ji werê pêkanîn. Ew jî karekî gelek pêwist e. Fe ez dixwazim vê bibêjim, biryara referandomê biryarek durist bû, biryarek rast bû, ew biryar di cihê xwe de bû ya ku sere cara yekemîn e Kurd hemû partiyê Kurdistanê dibin yek. Cara yekemîn e 93 sedî ji miletê Kurd başûrê Kurdistanê dibin erê. Ev divê xuyanîkirin çiqasî şewata çiqasî şewata avakirina dewletekê serê her însanekî Kurd. Ev tiştekî giring bû. Berzanî di şoreşa yekemîn de pirsa Kurdî xiste navbera cîhanê tevayî de û Karî û carkî tedwîna pirsa Kurdî werê kirin. Di referandomê de her kesek di cîhanê de bihîst ku Kurd xewneke wehayê dixwazê mafê xwe çarenûs û ev xwe gelek girîng bû. Ji encamê referandomê ev bû. Referandom bi ser ket. Serketina wê çi bû? Serketina wê carkî ya girîng ew bû ku ew dokument li cem her kesî hene ku Kurd dixwazin dewleteke wan hebe. Dixwazin. Mafekî wan hebe weke her kesî. Ev gelek gelek ji me re giring e. Ez baweriya min a referandûm rojek dîrokî ye û Kurd gereka berdewam bin berxwedana xwe ji bo avakirina vê xewnê û ez di wê baweriyê de me Kurd yê ku qebûl bike bi berxwedana bi berxwedana û îrada pêşmerga yê ku wefîdar be ji şohedayê xwe yê ku ji bo mafê miletê xwe rehê xwe ji dest daye yê ku îrada wî heye ji bo avakirina dewletekê yê ku hêviyên wî hene ji bo mafê Kurda bibê li ser ser erdê bibê tiştekî tundurist tiştekî rast wê ez wê baweriyê de ma referandûm vedigerê û pêk tê û avakirina dewletekê wê li ser erdê bê jî ez hema dimê xweşiyê de û spasiya we car dikim. Rastî îro mêvanekî germhata me ye. Cara pêşî ye ku çalakiyê me hazir bibe û rastî cihê kêfxweşiyê û bextewariyê ba me jî. Mamosteyek mîna Xwadanî ku siyasetmedarê Kurd û her wiha Partiya Yekîtiya Kurdistanê. Ka em li helwesta wî jî guhdar bikin. Gelek spas ji we re ji bo daxwazinê re. Rastî mamosta Birayê Yusuf li Fransa bû nizanibû ez ê bêm jî ji min re şand ku barê karekî wilo bibe li êsa. Jê vegeran min got înşallah ez ê hazir bim. Bêguman kêfa wî hat. Min ew soz dabû ez do saet sisiyê şevê gihaştim. Min got min soz dayê buheyê bi dest xist. Ez spasiya we dikim. Di vî warî de ez dixwazim hinekî wek derveyî vê sindoqê navê em biştexilin. Yanî hevalê Rêzan got referandûm meksebek e. Çespandinek mezin e. Miletê Kurd nama xwe şand ji cîhanê kişî. Wexta derfet ji mir bê ez welatê xwe dixwazim. Ez serxwebûn dixwazim. Weveya nema kes kare lê vegere. Nema yek kare bê ka ji mir biçêke. Eger dixwazim bêjim guhertina xeraeta ne tê hesandiyê. Di du hala tê guhertin. Yek jî divê hejandinek mezin di dinyê de çêbibe. Û ew hejandin dihêlê gişt rewş bin wê ev bike. Bala xwe bidin dîrokê di van 100 salê borî de sê cara ev hejandin çêbûye. Her sê cara hatin. Herba yekemîn dewleta Osmanî herifî 15 20 dewletê din çêbûn, 30 dewletê din çêbûn. Tirk rewşek taybet. Herba du da Avrupa çawa xerîte çêbû. Hejandinek mezin di dinyê çêbû. Wîn gelek hat rijandin. Ya siya herifandina Îttihad Sovyetî. Gelek xerîte çêbû. Hem jî bîsî dewletê din çêbû. Ev yek yekemîn xal hejandinek mezin di cîhanê çêbibe illa ew ê guhertinî mezin çêbibe û xerîte dibin wek dibê tiştekî normal û bawerî jî pêk tê û dimeşîne. Bes tim li paş wan hêzî gelekî xurt disekine. Çêkirina va xerîta ê bi ser dikeve çê û ê bin dikeve û ew dewleta milletana nav lepê wan dine wek dibê la hewle la quwwe. Wek dewleta Osmanî, wek dewleta Îttihad Sovyetî ji ber çavê bû. Ev ji hêlekê. Ji hêla divê tewafiqnî dewlî çêbibe. Li ser welatekî tenê. Mesela Tîmûr Şerqî, Kur Cunûb Sûdan. Tewafiqek dewlî çêbibe. Nabêna hêzê li ser cîhan. Bi taybet Amerîka û Îttihad Sovyetî û berê bû, anha bi dereca yekemîn Amerîka. Wextek tewafiqek dewlî çêbibe. Nabêna van dewleta de mumkin e di quncekî de, di cîkî de bêxeyo nema karin bi hevdû re teayişê bikin, danûstendinê bikin, bera terceme. Lê bê tewafiq dewlî na. Di vê qonaxê de îro ey perçebûn ew ê tune be ke Amerîka bê nabe. Em razî bin, ne razî bin. Kesê me yê hiqûq dixwîne zane bê Hemûrabî berî 3800 sal çû. القوة تنشئ الحق وتحمي. Bala xwe bidin anha Amerîka. Bi vîto 16 vîto Rûsya dijê Sûriyê. Dît rê girtî Umem Mutehîde li ber wê. Çi kir qanûnek ji cem xwe derxist, qanûn Qeysî. Îro dewletên erebî giş dixwazin eleqeta bi rejîmê re bikin û gelek jê ewropî jî dixwazin eleqeta. Lê ew qanûna çûçik giş li ber sekî. Stop. Heya Amerîka nebêje, mana giş kar dikin ke Amerîka bêje. Îro tu ji kê gudarî dikî, dibê hev tewafuq Rûsî Amerîkî çênebe, ez ma Sûrî jî çareser bikim. Ez têm vê xalê, perçebûna dewleta, çêkirina dewleta ne bi îrada gelanî weke qanûna heqeqî û mesîr û îşaret. Ev dewletê bi biryar destê wan de yê sê tiştan eyn îrtîbat dikin van meseleyê. Emnê wan a yekemîn, berjewendiyê wan a duda, emnê hevalê wan. Yanî Efxanistan, Amerîka ket Efxanistan ji bo emnê xwe ketê, ne ji bo berjewendiya û hesab nema kir ji kesî re. Û emnê min nadigar. Di vê dera de tiştî wek divê xetê sor. Yanî tê bîra we dîroka Libnanê. Bazar bû, Filistîn derxistina Filistîniya bazar bû. Teslîmî Sûrî bû, bazar bû. Dan Sûrî. Sala nodî de Sûrî ket Kuwêtê bû qiyada cêşa Amerîkî bû. Tiştek tenê jê xist. Sûrî ji te re bes yekîtiyê ne. Wê Libnan bimîne. Reîsê Libnanê Sûrî da tanî. Serokê Wîzaretê Sûrî da tanî, berlemanî Sûrî da tanî. Yanî karî bi hesanî qerara berleman û giş lê em yekîtiyê dixwazin Sûrî. Ev jî xeta Sûrî. Perçebûna dewleta û yekîtiya dewleta ser îrada gelan. Zerfê dewrî divê me re xwe şik li eyn îtîbar bigire. Em di vê wetî de anha Rojhilata Navîn bi wê derê derve. Bi rewşek tevlihevbûna mezin derve. Yanî Efxanistan wê îstiqrar nebe wê muşkîle be. Iraq anha problem û muşkîla mezin. Sûrî muşkîleyî, Libnan muşkîleyî, Yemen muşkîleyî, Lîbya muşkîleyî û fire dibe. Yek ji van pirsgirêka hîna çareser nebû ji xeyrî a Filistînê. Ew ê bigihê merhelakê dibêjin ino bes e. Di dema referandûma Kurdistanê mixabin piştî wê du riya a Katalonya. Katalonya dewletek di welatekê di Îtîhad Ewropî de dewletek demokratî û hiqûq însan wî li axir. Madem ku ji Katalonya qebûl nebe wê çawa ji me qebûl bibe? Mere xwe şik ke mesela referandûmê divê mere lêkolînek meztir bikin, firetir bikin van mesela. Divê em wek seyîdvanê bi ember re teyr bikin. Tu zû ber bi tu şikê şaş here tu dereng ber bi tu lê naxî. Vê xweşikayî em teqîn bikin. Lê meksebek bû ket nav derbê me. Mesten, em nema bi hacetê cara du da referandûmê çêkir. Deng dihat cîhanê miletê Kurd dixwazin xelas bûna xwe. Lê zerf roja alîkar be wê carê. Baweriya min Iraqê jî perçe bikin û Sûrî jî perçe bikin, Lubnanê û wê gelek çê. Wî tîcarî dide û tewafiqa Amerîkî de hevalekî got Amerîkî û Brîtanî û ev dewletane binde pê re bû canibê mesalih jî pê de bû. Gelek me'lûmat li cem we hene ku British Petroleum dewrek wê yê reîsî hebû, mewqifê Brîtaniya guhert û dext li eya Amerîkiya jî beynema gelek qiyadatê Iraqî evanê bûn dij û yê wan dîtin pê re bûn, pê re bûn lê ji jor dihat vegerandin ne wan xwe guhert bo nema dibin. Û ez spasiya we dikim dîsa dubare. Dîsa gelek spas dikim hetê ku mayîna xwe got Belê balê bawer kir gotî bîrûnê ji ber rewşeke min taybet ya tê here camêran kirin ew ê Navê Komela Hêvî spasiya we teva dikim, rastî spasiya ya. Vê çalakiyê cih digire. Tiştekî min ji wan nabêjim li ser defakto me dizanin tarîxê îkna dikin. Ew jî bi tiştê xwe de û bîşterê wê Ê nerîna min Defakto حالات انفعالي لمشروع سر صديصة حالات انفعالي بچما لورا هريم كتوبن ضغوطات قلك ملزم ميزاني سوان سكن عنه رواتب پێشمەرگانێکدا شو مناطقي وتنازع عليه چارەسەر نەکرد وەقواقع كندا بالدموع بالبدن دستوري قانون بچی لە gelekî karkerên bo refradon çi lê refradon gava bi cî anî karar biryar ser got em ê bikin hedefa wan çi bû? Hedefa wan dextekê li hikûmeta Iraqê bike bo hinekî barê wan sivik bike. Lewra ji roja rehmetiyê Berzanî wellahî ez deqîqat ez nakim şekê di wetaniyet hidayetiya vê malbatê malbata Berzanî. Ji ber canê xwe û ruhê xwe û malê xwe û gelek tiştê xwe kirine xwedî xwedîkara welatê xwe. Lê ez wan nanarim bi meleyket. Ew jî însan û gelek şaşa. Nerîna Serok Berzanî hurmeta gelek cahil nerîna wî qîraa wî ji waqi'ê iqlîmî de û duwelî de kêm e. Ne cê xwe de bû. Heger cê xwe de be. Mutlaqen ne dike. Lewra xesairê gidanî xesairê gidanî piştî referandûmê gelekî mezin bû. Menatiqê mutenaze aleyh em vî dizanin piştî şerê wan bi DAIŞ re giş ketibû bin destê Kurdan de. Kurdan got va me îro me menatiqê mutenaze me vegerand. Ev yek. طيب نفس serok Mesrûr Barzanî dibêje dibêje ez çûme va dewleta berî wê dola jiyanê geriya li sayê dewleta geriya xwest nerîna wan pirsa wan cewaba wan çi got fikrê wan çi kesekî jî nesekinî lê kesekî jî nebû erê ew dibêje kesekî nebû erê lê û taybetî jî وزير خارجية أمريكي يعني وزير خارجية موقفي سلبي هذه أمريكا وأمريكا موقفها سلبي وأمريكا يعني إيه الدنيا اللي زي أمريكا يعني قوتها اقتصادي عسكري بس ويدي وأو اشتر نابج وأو لباتين جيران تي وعراق من بس ويدي واشتر ددخو يعطينا إشارات دق لك شو ما تكر الخسارة قدمها وبيشتي وي بيشتي سالك انت تراجع كر وتجمدها لان نتائجه بيشتي سالك جمدها نقول ما جمدها آه مهم ترجي شيء مسعود برزاني على قول تركار هبوط وبإيران هبوط علاقات اقتصادي أو بيش ديزاين ومصالح وأمريكية استفادة تركار استفادة Türk dijminê Kurdayê yekemîn ji roja biçê ji roja çê ji Osmaniya wa Osmaniye de Kurd hûn nizanin bê ino Erdogan û cemaetê Erdogan ve xasın İslamiyê radîkal in wê dijî te bisekinin ne bes dijî te bisekinin Iraq û mucerred referandûm çêkirin Iraq û Îran û Tirkî cûşê xwe heşidan û govê şer bikin. Hudûd hat girtin, metarat hatin girtin, got metara hûn teslîmê me bikin ê Iraqê. Tayaratê mewadê hudûdê xwe giş girtin, tiştek nema ji wan şer bikin. Ev heye ev giş delîlê ya qîraa wanî siyasî menqûs bû. û a didwa hinek hineka ji wan got ino îtîfaqek am li Partiyê Kurda hebû, li Partiyê Kurdistanê hebû, ew jî ne deqîq bû. Hinek Partiya Kurdistanê dijî. و دليل. Wextê şerê Kerkûkê de nefsa wana hatin bi destê Silêmanî girtin û bi Heşdî Şe'bî girtin û wan Kerkûk selimandin û şer jî dikirin dijî Partiya Demokratîk Kurdistan û dijî Kurdan û Kurd. Ber vêya de ez dibêjim ez cardî ez wek wekî şer dibêjim referandûm tiştekî şer'î ye, meşrû e ji hala ew jî tefsîrek ji tefsîra demokratiyetê ev ê ku Ewropî û Amerîkî teveccehê pê dikin û bi cî naynin ji ber demokratiyeta wan giş wizê nerîna min wek mamoste jî got giş derew in. Demokratî gava mesalihê wan bi cî bê ev aya demokratiyê bitebiqîn bi cî neyê wê kirasekî dilê bikin wê bê çênabe û ne zirûf ne muakîlin û nabe xwîna xelkê vedixwin bi navê demokratiyetê û giş derew. Ta netîca gotina me ez dibêjim tiştekî baş kirin saeta wan xweş bê lê ne wextê wê bû. Di wextekî ne munasib bû, mefrûz bû bêhna xwe fira bikirana heyalekî. Yani em dibêjin dişa we got got em ji bona Kurdistanê ji bo bibe hilmeka Kurdistan. Bi qurba kê got kê got Kurdistan ne xewnek a Kurdan bişî. Hala federaliyetê di çê bûyî wesalê elamê ereba gişa digot digot evaya dewlet ne iqlîmekî federalî digot ev dewlet e. Gişa nazanî bû. Ne hacetê federaliyetê bû ya ne hacetê federaliyetê bi isbat bike ku î wala Kurd dewleteke dixwazin. Kurd em giş dewleteke dixwazin. Ê ji derve bû ê hundir bû giş. Xwedê PKK ew ê dijî ana Kurdan kar dikin. Ana haliyen siyaseta wan çewt. Ew bi xwe jî tewazirê miletê wan ê ji wan li çep kar dixînin giş Kurdistanê dixwazin. Saeta wan. Ew kesê ku ew kesê ku dijî referandûmê diştexilin ev xîtabat te tecawuz kirine. Yani tecawuz kirine nema vê xîtabê bê. Xîtab çû yani wê şerê digot ku kelemê têxin pêşiya wan ji bo ku yani referandûm bisekine. Ma kare qatil vaya. Yek a dua لحظة سوا سەرۆک مەسعود بخوین ئا تاریخ دبێژێ بورایی بخوین دبێ 100 سالی ئەو بەندا و ئەو دامان يعني ئەو لحظة تاريخي أو أنا أنا بالسكنة وخطابات بالضبط وخطابك مغايرة أجر بريفراندوم سكت تبغى ساعات خوش خطابة براسي يعني أو يعني أم يعني أم لا لا خطابنا ما ما وثيقات تاريخ استقلال اگر حقيقي اگر نه حقيقي ريفراندوم براسي سركت و نقاش من خلاص ها؟ ريفراندوم دمك دهات تركي جراء يكمين التاريخ جدا انه كرد قارن حتى قاعدين في من بورن انه كرد فعلا اراده خوا بدن اختيار كرن كردار جدا اختيار كرن وجنة فرج دولة فرج جدا اختيار كرن ام خدي قرارات فنا ام مستحق ملت ما بيتواز ودسبيكا اجبري تنفيذي بكل هدفها مجي نه تنفيذا استقلالية هدفها مجي ام بدن خياكرن ملت ما دخوازي بس روح بيك بين ايرو ام عراق فصل ام بيج ناين ام لوي هدفها وي ريفراندومنا استقلال يعني انفصالي ورسالة وقتي واضح بو فقط ام بدن خياكرن ملت ما الشعب الكردي يعبر عن ارادته في الاستقلال. وقت 1920 نتيجة واتفاقات دولي وحديث الواو انه دي سبب ذكرا انه حتى موصل حتى موصلة انضمام بك كردار حقيقة اقليم كردي تشيو كرد بدل خيار كار إرادة خوا بكار انه انفصال بكن واعتماد على نفسه حتى شحق موصلة انه انضمام بكيانان مش صوت صار سر شلون بالتاكيد كنت كان اعتماد على نفسه بالتاكيد كان. Bidin xuyakirin ino em çi dixwazin. Feqet xwestina miletê Kurd giha û bî wesîqet tarîxî 50 sal dî, 100 sal dî, 2 sal dî wê ser vê ava kirin. Û spas xweş. Spas ji we teva re û dîsa tevkê hatin bi rastî. Yani ez çi bêjim rastî ji we zêde nakim lê wilo çend serok bavê bahoz bersiveke hindik çûçik. Bi rastî di 25 heyva şeşa de 2017 wek Berleman Kurdistan li hevdû rûniştin 15 partî yani wek partiya mezin ji xwe Partî Kurdistan bû û YNK jî bû û 15 partiyê dî jî gişa pêrî tevgera Goran û belkî komeleka Îslamî bû ew tenê hazir nebûn lê bi seroktiya Berêz Mesûd Barzanî rûniştin û teva biryareke hevbeş standin. Ne got yekî tenê wela mamosta Berêz Mesûd serok got ka 15 em ala tûl dibêjin em timî dibêjin û biryar biryara gel e. Wextê di berleman de 15 partiyê mezin biryarê bistînin mana xwe tiştekî li gorî bîr û baweriyê min tiştî wê eger ne rast bê serê sedî sed jî wê ji ber netayecê siftayê zêdeyê not û diduwa kod tişt yanî fasê tiştek bû mana xwe tiştekî rast bû ya herî balkêş sêr vê dewletê dinyayê pê re bû. Vê dawiyê ha vê dawiyê wek gotî yani me gişa digo me digo Serok Mesûd مستحيل tiştî bê xwe yani illa gotî çira kes ji xwe dewletê mezin bi rastî jî basan yani ta Amerîka jî ne dijî bû Amerîka çi digo digo ya piçkî li paş bixe piçkî biajêne piçkî Serok Mesûd gotê paş bû paş min re zemanê bidine bikin salek du sal sê sal û Belçîka û êdî û êdî û gişa digo em tera ne û tiştî tiştî mafekî heq tebîî ye û û eslen yani ji xwe em dizanin çi yani çi çê çi çi geftûgo çê bê çi divegerin wek gotî qanûnê Îmam Muttehîde ber ji xwe xwe me bû êdî bû wek mamoste Cemîl jî got mebadê wir serê de ava çarenûs tiştekî tiştekî giş dibêjin dibêje û tiştekî herê hesanê ê gelan lê ema dibêje wela û ji ber xwe kir nawerin got 15 parleman gişe arê kirin û tiştekî girtî min got serê sedî not û dua gotin arê mana xwe tiştekî دنیا خرابتر عبادي بخو بيرة بقول وتشكي حتى المصير تشكي لا يعني واصلا نقاش ده مش حقي ويا ودنيا شي خرابتر يقول لخوك يقول لخو ناكم جميل وجروجا وقت ما مسلسل بيجي يقول جروجا بيجي ده يقول ام ناخذ يعني انفصال ناخذ بس شو او مثلا واي نوچه بون رواتب بون ميزان ثوابت كل نظام شنو كل يا اخي ماشوار كردستان و فدرالي 2050 گوری دستورا وا گوری دستورا وا كردستان و حکومت فدرالي تابع حکومت مرکزی. وقتی دستورا خلقو کرن سرک مسعود جی امر 16 ساعت اگر کس تنه السيدة سلام سليمان مستحفظين كلام في سبب خاص كما هو وين دولة الهرمية لدورة كردستاني بخرابترين رمشة تركي إيران شباب سياسي روش يجب خراب بحوالات الأوروبي وجهات تشجيع مناطق مناطق تشي هرمية مستقل قدام سياسة مداري عراقي كثير ولا مهمة فهمية دمك جسمها يكون هوليري قانوني فهمية رفراندوم شوي سري وانجامي ويبي سري وبي دخل الباب على أو هيك ترجع السلام الماني نادواتي ما مسجمين. Tê xalek heye bi rastî xalek gelek girîng e. Welatekî ku bixwaze doza serxwebûnê bike divê di bin desthelatiya hêzekî dagîrker de ew dagîrkerê klasîk herî ku hat navkirin. Gelo rejîma Iraqê tê navkirin ku dagîrker, rejîma Tirk tê navkirin dagîrker, rejîma Şamê ya Îranê tê navkirin dagîrker. Ev divê ev şert hebe tê de şertê li wa tê de divê binpêkirin bê kirin, divê piştguhkirin bê kirin, divê zordarî li wa bê kirin. Ev na herî ya na. Tiştê destpêkirin yew tê bo berjewendiyê wa xwestin, tê berjewendiyê wa xwestin ji xwe wa dişe derbas kirin bo mamosta Barzanî ziman da Başûrê Sultanê bo bêje Xwedê netirsî xwe herdu xalan netirsî û Bexdad nedagirkirin. Du tişta tesîr lê kirin, yek jî ew geşbûna xwesteka a hêzên dîn di cîhanê de, tevgerên dîn di cîhanê de li Ewropa ji Katalonya dest pê kir, welatekî Ewropî nema ku li pê nebû tevna ew ferengên bin agir de li cem wan hinekî ê bin terafê de li cem wa cê tirsê bû li cem Ewropiya û cem Amerîkiya jî. Ya duwatê di bera mirov dil bêje. Cê herî dilsoz di welatê xwe yê dagirkirî re Brîtanya. Brîtanya dilsoz bi wa welatan. Brîtanya dilsoz bû bi Iraqê. Şaşitiya ku hat kirin tê de ew peymana British Petroleum re Êrîka dawî de hat guhertin dan Rûsya Di vêna pişt ku Amerîka jî û Brîtanya jî bêhtir piştgiriya Tirkiyê bikin û bêhtir ew hêzê heger dabin Kurda jî hinkî teracuekê di hebe. Lê wekî referandûm encamê wê berhema wê ma rokê ji roja herî wê bê istismarkirin wê berçav bibe. Cihê xwe bigire û wekî wê têkeve taktîkê têkeve temsîlê Tirkiyan. Spas. Herkes nema. Spasiya nivîskar û xelkê Kurdistanê û spasiya Partî Demokratî Kurdistan Îran. Spasiya Partî Demokratî Kurdistanê Îran û mixabin Partî Demokratî Kurdistanê Iraq nehazir e. Wekî Şer'iya şer'iya referandûmê şaşbûna wê ne di wextê xwe de ew zêde taqeta vê meyzayê bû mişt sar. Yani wê bimêne wesî. Mamosta me kes me ne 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 me neqetandî. Ne me neqet neş neş heqê ne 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 neş heqê te tu qat'a min kirin. Hani kê telefon dikû bêje ne. Ez مناقشة نابێ کاتما رێفراندۆم پێ بوو وێ سەح بوو غەڵەت بوو زێدەی تاقەتان. Dinerîna min dî cihê xwe de bû û Kerkûk bû Kurdistanî û Şingal bû Kurdistanî heger ku ev referandom çênebaya ana di Kerkûkê de referandomê çêke nîvê wê nabê serê 40% nabê nav Kurdistanî de û di wexta wê de bû û rojek pîroz e û ma wesîqek di destê Kurdan de sibehê referandoma çêbe di dortawa û Iraqê de wê Kerkûk wê bêje me tê de referandom çêkirî û referandom Kerkûk Kurdistanî û Şingal Kurdistanî û saeta we teva xweş. Gor hêle dibîne xwazim bêje jî Rastî Mesela Kurda yek mesela tengiba ve ناوێ گەها سەعداوە وەک سەرستەوە هەرێمی کوردستانی هەرێما کوردستانی وەک سازیە وان هەنە بێنا بکن پروژە بێنا بکن مشروع جوخەرە و لەسەر بشغلن کا ئەمکارن بە ئەفگا و ئاوێ ئەم نەبووە بەگەڕ پەنج و خەرابە ئەو چوو. ئیرۆ جیرانێ منە دبێ ژمنێ منە ناوێ خۆ ناوێ. وەضعێ دووەلی دێ ئیرۆ شوەر کارتی بکێ لازمە هەڤالا دەولەتا شوە بچێتی لازمە پروژەکی سەبی ئەساسی ئاوا بکێ و سەر ببێ. رفراندوم چێبوو و دەنگێ خەدا ez bawer nakim ez ne siyasî ne bes neketê bînin و hikûmê Kurdistanê ya saziyên rêxistineke siyasî و vî karî de kar dike. Ew yek a di duwa tarî Kurd pêş dekin em wek çar perçê Kurdistanê em wextê ku firsetek ber bê gelo em ê xwe bi xwe wê karibin hev bigirin û pirsa xwe hev re ew jî gerek em ser vê يعني مالي يعني بس يعني. Axaftinê hevalê me yê Hakimî sê xal hebûn ez dixwazim li ser bisekinim. Yani gelê me gelê Kurd di tarîxa xwe de ti gel wek wî bêşans ez karim vê bêjim bêşans nehatî dîtin. Yani camêrekî got berjewendiyê dewletê mezin xwedî hêz Ma wextê ku Kuwêt çêkirin, berjewendiya wan di çi de bû? Çavê wan bi petrola Kuwêtê de. Ê me jî petrola me hebû, pera ji ber dewletek çêkir. Em petrola me jî bikar qebûl bike. Kes tune bû ku eger ji aliyê welatekî biçûk ya mezin nûbera Kurdistanê bi qas 3-4 dewletê Ewropî. Xelkê Kurd hejmara wan bi hejmara Kurda bi qas dewletê Xelîc kişe heye û bêhtir jî bi qas nîvê dewletê Ereb. Yani em ez bi xwe gelekî li vê meselê disekinim. Çima ew qas dijîtî, dijminayetî hemberî Kurda heye? Kurda heqê kesî nexwestî. Yani wextê em bêjin bera dewletek me hebe, ne dewleta Farisa ya a Tirka ya ê Ereba li wan distî. 24 dewletê Ereba hene lê welatekî me heyî ne Ereb e. Heqê me heyî, mafê me heyî em başqe bin ji wan. Em dewleta Îranê dewletek mezin e. Kurd ne Îranî ne Fars e. Wextê ke em dibêjin bila mafê me çarenûs li Îranê hebe, li gor dîtina min, em ne mafê Firsa dixwin û em ne mafê Azera dixwin û ne mafê Biloşa û Ereba dixwin, Erebistan. Mafê xwe dixwazin û belkî kêm jî hindik jî em dixwazin. Li Tirkiye em ne de yanî mafê Tirka dixwazin bixwin ya ê Laza ya ê filana ya ê filana. Mafê xwe dixwazin. Ev qas xelkê di nav wan dijîn eger Ereb bin, eger Furs bin, eger Tirk bin. Ev qas dewletê xwedî hêz hê li cîhanê ku dikarin xerîta biguherin û ji nû re sînora deynin yani dijatiya Kurda dikin sedemê wê li cem min nayê tê nake nayê fêmkirin. Me te'de tarîxa Kurda di roja Kurd ser wê erdê hatî dîtin te'de li Ereba nekin, te'da li Fursa nekin, te'da li Berovajî wê belkî hewqasî di xizmeta dewlet û şaristaniya Faris de, di xizmeta dewlet û şaristaniya Tirka de, di xizmeta dewlet û şaristaniya Ereba de xebitîne. Û kesayetiya wan, zanyarê wan, xelkê wan ê ku hiştine ev şaristanî pêş de here û bê xuyakirin bi sedan. Lê çima ev cîranê me, ev biraderê me ê ku em bi wan re dijîn çima hewqas li dijî me ne? Yanî ez bi xwe tê nagihim, ez dibêjim şansê me tune. Yana çima wê dijîtiyê me dikin? Yugoslavya dewletek bû. Bû 15 dewlet riba xwîna ku Kurda rijand Yugoslavya nerijand. Tevû gavû rast rêza me û kevin û lê nehêja bû gew qasem tu bikujin. Lê dîsa bû 15 çend dewlet 15. Yekitiya Sovyet dewletek bû 15 dewletê resmî. Bê ku dilopek xwîn birçe, bê ku fişekek bê teqandin. Dewletê Xelîc, Qatar û Dew û her qas kene. Bûne dewlet bê ku şiqamekê Kurmanciya me bêjin şiqam kak eywa bêjin nizanim çi ye. Bê ku şiqamekê ne sîne bê ku zînakê hev bûn dewlet. Ê me çima wilo yanî mafê me ketibî cîkî asê bo hema her kes dijî wan. Ez ne bi wê dîtinê re me referandom ne wexta wê bû belkî dereng. Berî referandomê bi 3-4 sala gelek camêrê li Başûrê Kurdistanê wek komîtakê çêkirin û emze dan hev bi seda hezar emze dan hev ji bo referandomekê ji bo çarenûsa. Gelê xwe. Yanî eger em belkî berî min jî camêrkî ev xal got, eger em li bende wê bin, Tirk nexeyidin, Faris nexeyidin, Ereb nexeyidin, em ê wê rojê nebînin ku em çarenûsa xwe bistînin, bêjin, pêk bînin, bi kar bînin, em ê wê rojê ez bêjim em nabînin. Bila wê hinek bixeyidin. Vê ême em hinekî hebin, eger em tune bin xelk bi çavekî din wê bibe. Hebûna me jî li ser yekîtiya me yî, li ser hêza me yî, li ser yanî em çawa hevdû biparêzin, em çawa li dû mafê xwe herin, em yanî bêhêvî nebin, hêviya me divê xurt be û divê em jêr kar bikin bes berî her tiştî divê hêza me hebe, hêza me yek be. Mixabin ev ê ji me ji Efrînê bigir heya bigihê Mehabad û Seqiz ev ê ji me bang bi yekitiyê dikin, yekitî pêk nanîn. Yanî ez ji Rojavayê Kurdistanê dest pê bikim, ev 60 sal bêhtir tevgera Kurdî heye, her bi her parçe bû nikarî bibîne. Li Kurdistana Bakur dîsa wilo, li Kurdistana Başûr hîn jî yekitiya Kurdî ne wek tê xwestin hatî dîtin. Ne wek tê xwestin hatî dîtin. Li Kurdistana Rohilat, Rohilatê Kurdistanê ew yekitiya xwe peyda nekirine hîna. Mixabin. Em wek rewşenbîr, wek ronakbîr, wek nivîskar, wek siyasetvan gerek em bi rastî gotina em bêjin em ji bo wan gotinan bixebitin, bi rastî bixebitin. Ne em tiştekî bêjin û tiştekî di bikin. Ne em yanî li vir sloganekê rakin û karekî neguncaw pê re bikin. Gerek em lêborîne ji dixwazim ez ne şîret karim wan nikarim şîreta re bikim lê ez jî yani nerînek xwe dibêjim. Gelek spas ji we hûn hene. Ew ev tiştê tu dibêjî taybetî xebatek taybet lêkolînek ser dîroka siyasî tê qernê bîsta. Herba yekê çû, herba dûta çû, û pê re çi. Ev belkî me re karibû bigihê tişt. Ew rêxistinekî eyamê Malikî de bana. Ber Amerîka Ebadî anî ba. 2014 de ba belkî zurufê siyasî münasib bû. Amerîka nehişt Kurdistan çê. Divê em bi zelalî bêjin ne Tirkî ne Îran ne Îran. Amerîka û Brîtanya nehiştin Divê em li ser vê xweşkayê biştin Amerîka Îran. Amerîka gotina erê. Wallahî tê ber dîta yewmiye li Mamosta Amerîka jî îro îro li Hewlêrê semînarek heye di bin navnîşana 100 sal dewleta Iraqê çarenûsek xerab. Yani sala 1916 Fransa, Brîtanya li hev kirin û çend dewleta li hev Kurdistanê. Hey hê hewarê, hey hê hey hê hewarê, hey hê hewarê, dewlet bûne bêcarê. Hey hê hewarê rapirsiyel Kurdistanê, welatê me Kurdistan welatê pêkvejiyanê. Hêlo rabe Êzidiyo pêkve çîne dengdanê, ew xelkê diyar kin em xwediyên Kurdistanê. Hey hê hewarê, hey hê hey hê hewarê, hey hê hewarê, devranon Kurdistanê. Hilo rabe Êzidiyo roja man û nemanê Bêjin belê serxwebûn dewleta Kurdistanê. Dest bin desta rizgar bê bes eşqir û firmanê Aveye roja me hat gazî bikin cîhanê. Hey hê hewarê, hey hê hey hê hewarê, hey hê hewarê, dewlet bûne bêcarê. Dikim hawar û gazî Êzidiyo tu çi dixwazî Eveye dema me hat em bijîn serfirazî. Bêjin belê Kurdistan me bese belên gazî Xewna me hem ya bû rast em gehiştine mirazî. Hey hê hewarê, hey hê hey hê hewarê, hey hê hewarê, devranon Kurdistanê. Me ji bin destiyê derîne ragehîne Jîna bin destî nejîne ragehîne Me ji vê bin destiyê derîne ragehîne Jîna bin destî nejîne ragehîne Koletî sax jî mirîne ragehîne Ev ê carê ragehîne ragehîne Ev ê carê bi ragehîne ragehîne. Guh mede cehş û nezana ragehîne Herol serê me fermane ragehîne Guh mede cehş û nezana ragehîne Herol serê me fermane ragehîne Bese me ji va êş û jana ragehîne Tûla Enfalê di germiyane ragehîne Tûla şêrê di behdînane ragehîne Tûla Helebçe û Barzane ragehîne. Ev kilît bi destê te ye ragehîne 50 milyon pêşmerge ye ragehîne Ev kilît bi destê te ye ragehîne 50 milyon pêşmerge ye ragehîne Dayika şehîdî digel te ye ragehîne Me soza xwe daye te ye ragehîne Dayika şehîdî digel te ye ragehîne Me sozek va daye te ye ragehîne Ew ê sozê bibe serî û ragehîne Me da te bîr û bawerî ragehîne Ev ê sozê bibe serî û ragehîne Me da te bîr û bawerî ragehîne. Em serkê zava dibêjin ragehîne. Narîn wa hatiye bir derî ragehîne. Em serkê zava dibêjin ragehîne. Narîn wa hatiye bir derî ragehîne. گۆرانیە داندراوی خۆمە بە یادی کاک مەسعود بارزانی جەنابی سەرۆک سڵاو لە باپێری ئارین بارزانی بژیت. ئای هەر لە تۆ دێ کاک مەسعود پۆستی سەرۆکایەتی. ئای ئێمەش وەک نەتەوەی کورد ڕامان لەگەڵ ڕایەتی، لە دڵەوە خۆشمان دەوێ دایمە دڵمان لایەتی. ئای لەسەر دەستی ئەو دەگەین بە سەربەخۆیایەتی، لەسەر دەستی ئەو دەگەین بە سەربەخۆیایەتی. یاڕەبی بۆ ئەو کارەش خوا بدا هیدایەتی، یاڕەبی بۆ ڕیفراندۆم خوا بدا هیدایەتی.